Te pini Vosik achiklo niphai hini arni dak Taralangso Karbi Cultural Society Saihempi along nelitum Karbi Rong Asar Amei pen pini media korte atum aphan kachopha nangkok labangso alamthe hini nelitum Karbi Anglong arat atum aphan, Karbi arat atum aphan pachini kangtung, mane choningri pon kangtung alamthe pajirmi pon dokok. Lasi lahenlo. Nelitum Karbi Rong Asar Amei pen Aru achiklo nelitum niphai hini arni nelitum tiripi along chingvaisi ilitum Karbi akhei along Karbi Lo Charli Asong mate KSA mate ilitum Karbi akhei amoi arbung ilitum isi pen non hini kethom phli pho an nangdotanglo. Lasi labangso pho an nangkedo longpo labangke ilitum Karbi akhei aphan isi ningduk meme alam pusi nelitum pen rong asar atum pen nelitum mathapon. Lasi nelitum apor che-en pen kechengsi nelitum pen angsong akangtui ilitum Karbi akhei along man pen kethenei kangtuinei abangphu ilitum kachinghonnei Karbi Recho arideng nelitum labangso alamthe niphai Aru niphai nerkep arni nelitum choningri choninglak damlo. Lapen alangli nelitum kachoningri KSA ropho aphan ning isipet van pen pengvet kevanji aphan labangso alamthe alangli pen chethan chingvai damlo lapen alangli sitame nelitum aphan alu nangchipidunlo, ridak nangchipidunlo lapen nangkroidun pemelo. Laso aphi nelitum Aru achiklo amat niphai krehini arni, niphai kre-isi arni nelitum Karbi Lammet Amei lapen ke Karbi Cultural Society tiripi atum aphan mate ilitum Karbi angbong, Karbi akhei angbong mate Karbi Anglong along Karbi asong abarimnei alanglitum pen nelitum chingvai linlo, chingvai. Alanglitum aphan nelitum akemang alam chethan ponlo. Lasi ladak penang an alam chethan chingvai pen alanglitum sitame labangso KSA mate Karbi Lo Charli Asong aphan kepangrum abang kenangsotlo. Non Karbi atum non apor ahut le ilitum akhei amoi arbung ilitum ove kimi mumar atum chingrumre pulo tangte Karbi akhei mo kevangjilang arni ke kopisi man puni labang ke anuttin sitame Karbi anuttin sitame theklong hurlo, non Karbi Anglong a-situation abang ke anuttin ta chini hurlo. Lasi lahai alamthe langponsi kedamtang alam an chevar ra Karbi Lo Charli Asong aphurkimo komatne kechok abang do tahai po, mane chokche abang do tahai po, sitame phurkimo abang chidia seroi ra non kevangji arni abang ipengvet dosi Karbi akhei amoi arbung, Karbi akhei an dosi pangtang anang, ilitum khei kesung along an alanglitum ipengvet isivet pedo pen parjap thip lonang pu abang ke tarik kre-isi arni nelitum Karbi Rong Asar Amei, KCS lapen ke Karbi Lammet Amei nelitum songthom cheperaisi nelitum krehini kre-isi arni cheperaidet pen nelitum kre puthot chingvai thuphitlo. Aru achiklo kedamtang ni phothrok aphrang tarik ingkoi ra pho nelitum ladak Solajong nelitum dak chingvai thuphitlo. Laso alam rai ateng pen non nelitum labangso achiklo pen Karbi Lo Charli Asong songpho aphan kepangrum ponji aphan korte atum aphan imumar atum aphan ning isipet khei apharman arjap pon rapet nangji pu kamatha pen nelitum pangrum pon cheng ponlo. Lasi kechengsi nelitum kachiningri pon ke lahenlo, labangso kepangrum along nelitum songpho tiripi amei matangte non keja ponbom ka Inglongpho meiphu Mirjeng Kro lapen kongchunbang George Timung akehai alanglitum aphan tame nelitum chiningri alo pale pontanglo, lapen ke akehai Samson Teron lapen akehai Biswajit Teron ri chikip KSA alanglitum aphan ta nelitum kachiningri alo pale tanglo, lason thakthaksi akehai Thomson Rongpi lapen akehai Desoi Teron alanglitum kejapon a-KSA aphan ta nelitum pele ponlo, lapen akehai Jameson Timung lapen ke akehai Ramsing Tokbi kejapon a-KSA aphan ta nelitum chiningri alo palelo, lapen thon thakthaksi akehai Jensing Timung lapen akehai Sumit Timung atum kejaponbom tiripi a-KSA alanglitum aphan ta nelitum chiningri alo palelo. Lasi alanglitum aphan chiningri alo pelerok pen aphi nelitum alanglitum aphan chiningri alo along chiningridun abang ke lahenlo. Labangso achiklo, Vosik achiklo, chiklo ejon angbong alanglitum kedamtang an kechok kechokche chidia seroi ra Karbi khei apharman ning isipet dotha pu kachiningri pen non labangso chiklo ejon angbong ning chirui dothek pen alanglitum angbong chingvai chingsai iktha, chingvai chingsai iknon, lapen isivet kedoji atovar nanglitum ri iknon pusi nelitum chiningri ponlo labangso chiklo ejon angbong. Labangso angbong pen nelitum Karbi Anglong along Ratchari Asong ilitum along kedo la rat chari asong aphan anta nelitum choningri alo pale pon thailo. Nelitum lason thakthak BJP rat chari asong Karbi Anglong District Committee lapen ke West Karbi Anglong District Committee aphan ta palelo, lapen Congress atum aphan sitame Karbi Anglong District lapen ke West Karbi Anglong District aphan ta palelo, lapen nelitum CPIML atum aphan ta palelo, APHLC aphan ta palelo, lason thakthak si nelitum dak ASDC tiripi rat chari asong aphan nelitum choningri alo mate kepachini labangso Karbi Rong, labangso KSA lo charli asong aphan isivet kepangrum along nanglitum an sitame nangchekroidunvek nangji lapen ning isi nangdodun pen ilitum labangso Karbi akhei aphan angkun rai rapvek nang lapen ke bidi suri tame nangpidun nangji pu nelitum choningri ponlo alanglitum aphan anta. Lasi labangso along nelitum non angtan kedo Karbi Lo Charli Asong non pudam pulo tangte GGKSA pen danglok, Shillong KSA pen danglok, Hojai, Nagaon, Lumding, lason thak Jorhat, Golaghat, Tezpur do-an ta angtan lo charlibom, non charlibom osomar atum aphan an, imumar atum aphan anta nelitum kevangji niphai sirkep arni nelitum kepha pon do, alanglitum pen tame nelitum ning isipet do nangji pu alam nelitum cheper chingvai chingsai ponji. Laso angbong nelitum labangso chiklo jon angbong nelitum labangso ansi pachitakji aphan nelitum lam rihing pen sitame lapen nanglitum ahoi pen, media ahoi pen sitame nelitum pini pen pangdak ponlo lapen ke nelitum social media pen abang ke pangdak pon, patumi tumi dik pen pangdak ponlo. Te niki nelitum WhatsApp number ta nelitum kithik pon do, social, nelitum official WhatsApp number. Labang ke nelitum kipi dolo, mo nanglitum aphan nelitum nangpale, a number nangpi pon ikpo. Lasi labang ke lahenlo, nelitum angton isi angkang isi a Karbi, angnutin a Karbi tame lo charli asong abang ke chingrum nangji pu ke anuttin ta matha. Sitame nelitum Karbi an abang ke penan atum chethanlo, ahoklo, KSA ke chingrum nang pu aphi sitame nelitum non ke-enbom KSA sitame alogo abang ke isi ke ri chikip, isi ke inglong pho. Ri chikip abang ke non amat langdam pulo tangte song phli atum ke ri chikip si ke-en. Lapen ke isong abang ke inglong pho, abang ke labang ke non kejaponbom Mirjeng Kro kehai KSA alangli japonbom KSA atum ta. Lasi symbol alam pensi kedamtang an sitame chingrumredet lapu ta dolo, lapen ke komatne ke meiphu anghoi tame chunbang anghoi pen sitame kisun, nelitum le longte pu atum ta kamatha lason ta do tahai po, lasi constitution alam ta do tahai po, lasi halahai alam pensi ilitum chingrum thekthebom le pu tangte non nelitum Karbi akhei aphan kapachini kangtung mane karju kangtung alam abang ke lahelo. Ilitum non apor ahut ilitum angkangpi chelanglo pu tangte nahok adui ahoi sitame ilitum kesung saide, keboi saide, ajat along ta kepaphidun kesung nang saide. Lasi chethak jam ajoine pulo tangte non ilitum Karbi lo charli asong amahang kethek song angbong ke abarim nailo pu ilitum pudam ta choklo, lata isong lo abarim angbong pen ke. Labangso asong le ilitum anu isivet le do pu asonte ilitum ko-an ne jakong theji pu labang ta anuttin ta matha. Sitame labangso kamatha along abang mo pen symbol along vang vang ko chingrumredet. Lasi labang ke nelitum pen katheklong dam abang ke symbol alam hu abang ke kethe-u kali pu nelitum pudam. Lapen ke nelitum logo alam si kethe-u kali. Lapen ke nelitum la lama alam si kethe-u kali. Lapen ke dak president secretary komatne si nangji, komatne asong atum, komatne kacharibom atum aphansi pani nanglat si kethe-u kali pusi nelitum pen abang ke non amat theklong dam. Nelitum kechengsi abang ke non amat ke KSA chingrumji ning hang ma hanghe ma lapusi nelitum chini kangtung. Laso aphisi constitution pu tangte ladak song pho ta constitution doreplo. La pulo tangte kepangrum nangji pulo tangte pirthe angton isi alamthe, iphi iphrang alam chematha peme pen iphrang kevangji aphan chematha peme pulo tangte hala logo pen chot ke ilitum kherengredet tahai pusi nelitum pen abang ke theklong dam. Hala flag pen ajoine, logo pen ajoine, phurkimo pen ajoine ke iphrang kevangji arni ke chokchedet mate rengredet tahai Karbi atum pusi nelitum theklong dam lapen ke sungbom lang tahai pu nelitum theklong dam. Lasi logo si pensi ilitum aphan khei amo arbung pacheplangji ma, mate ilitum khei chingrumpet pensi khei amo arbung pacheplangji ma. Lasi nelitum abang ke pachini pon kangtung rat aphan ta. Lasi pini labangso press meet pini kangni chenglang, lapen nelitum kepangrumji angdeng nelitum kaprek kaprek dolang keklem ponji, lasi logo symbol alam abang ke kaprek arni si mo nelitum chethan pemepo, labang ta nelitum kamatha pon mek dolo, alanglitum constitution ta mek dorep, hala constitution alam anta nelitum mo aphisi chingvai pon thupo, nelitum KCS do, Kalamet Amei do, nelitum lapen ke dak Karbi Recho do, lapen ke kethe keding atum ta doji, lasi nelitum mo aphisi labang ke chingvai ponpo, lasi non kecheng abang ke la non kosonsi pachingrumdetji abidi ma hala abangsi nelitum kecheng ponlang. Labangso KSA pachingrum nangji pu abang ke ilitum langdamlo pu tangte aningkan do-ulo, labang ke ningkan krepho, ningkan krethrok-si laso angbong along pen ta nangchenglo. prang prang kaprek kaprek songjapo atum abang methang methang KSA along tiripi along jo bom atum apor ahut ta ilitum arjudun longbomlo. Lapen Chongmaipi 2015 aningkan dolo Karbi Chongmaipi, haladak sitame Karbi khei song do-an chingrumpet pen lo charli asong imumar atum mo i-future iphrang ke alanglitum si det nangcharipo, longri nangcharipo pu kamatha pen alanglitum aphan non do pratjam pen isivet vannang pu 2015 aningkan pen sitame bor-iponlo pu nelitum arjupon longlo, lam tame longponlo. Labangso alam KCS lapen Lammet Amei atum aphan si arpu dapikponlo. Tebonsitame kopine konatne katikuk dokok titik labang ke. So ajoine pensi pini arni nang chingrum thekthedetlo lapen 2019 aningkan sitame Chongmaipi along puthot chingvai thulo. Tebon aphi ta pining an ke ningkan pho par thu-et lilo. Chingrum nang pu abang ke ningjepo tame chingrumredet titik. Apor abang ke parbomlo. Lasi nelitum abang ke non kamathapon abang ke lahenlo. Nelitum rat si kepathe. KSA Karbi Lo Charli Asong ke lake nisomar, imumar, ikorte, ingjir atum ta lo charli a-osomar saidelo. Latum chingrum pensi lo charli asong ke kemanlo. KSA pulo tangte komatne inutvet thekvong ahum proti mate ahemphu ke kalilo. KSA pulo tangte labang ke Karbi Anglong, Karbi arat do-an, khei do-an, ilitum Karbi akhei atum apharman, Karbi akhei apharman si karjaplo pu tangdetlo apot, lake KSA ke madu sitame ahemphu lo, madu sitame ahemphu kalilo. Lasi labangso KSA kepangrumji along abang ke nelitum jasemetpet abang ke rong arat pensi nelitum arjuponji pu nelitum mathaponlo. Non nelitum ridak riponpo, KSA chingrum nangji pule jongsi nelitum Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong, Nihang Karbi Anglong nelitum angkangpi pen nelitum ridak kelong jongsi rongtin pen nelitum ke-ong munak pulo tangte labang ke ajat pen non KSA abang chingrum nangkokpo. Aphi aphrang, aphi alam, phurkimo alam chebat nangkokpo. Kevangjilang kemesenji aphan. Kevangjilang kemesenji aphan pulo tangte kedamtang alam chephurkimo pen chingthum dam aret pen jongsi methekthe pulo tangte phurkimo alam chevar chor pen sitame kevangjilang arni pamesenji aphan ke anuttin sitame kachingrum achatai along ke vang nangkokpo, nangchejor nangkokpo. Lapen ke labang ke non KSA ropho atum chot kalilo, ladak abang ke anuttin a-Karbi akhei sitame ladak abang ke kepachingrum nangji pulo abang ke anuttin sitame nang-arjapdun tip nangpo dak Karbi Anglong KSA pen kangpar nelitum rong asar pen par song do, song penang Karbi akhei aphan angkhun keraiji asong do, halatum asong atum an sitame dak abang ke nangcherap nangchetodun nangkokpo. Nelitum ahok lo kethekthe rere, nelitum asong sitame nonsi ningkan sirkep lang, la-anset nelitum kethekthe re ta kali, the rong asar pu abang ke asong ke non helang pu aphi sita rong abang ke ningkan suri suri ha iru kasen akai pensi Karbi arong ke kedolo. Lasi non abang ke rong asar atum nelitum nangchingrumlo. Lasi kethekthe an nelitum nanglitum rat athengno nelitum abang ke nanghodaiponlo. Wa WhatsApp along pen nelitum lam enponpo. Party atum aphan pen lam enponpo. Song do-an pen nelitum lam enponpo. Lahenlo, lasi nelitum adjustment-pet abang ke non adu a-KSA kepangrum abang ke nelitum rat ahin pen abangsi nelitum bor-iponji. Rong pensi nelitum nangbor-iji. Lahenlo.